Haus cawv, tsuj me ib meev na. Kuv thiab. Hnub no peb mus xum tua pem thaj tsam pem hav zoov na, lam ib nyuag tsum rau peb saib saib na hom. Tsau tsau hua, ntxhoo tsau tsau hua tab tsis pum zoo li. Tsau tsau xwb sawv daws, nrog kuv saib na. Tam sim no phob muab cawv ya mus haus su tom tshav pas ne. Saib kom faib faib puab lam faib daim khwv maim rau kuv. Tab kom txoj kawg. Looj Khaum Tsaj no, Hmoob coob coob. Kav yuav looj ces looj kav. Hmoob coob kawg. Tsheb mas kuv nkaus lub tshav tas. Tos kaav tau sau, tos kaav tau sau daim nplooj tau hauv. Tam sim no Hmoob tab tom tuaj muab cawv rau. Cov nej tsoom Hmoob tseem tab tom sawv kev tuaj zej zog txog ntawm cov vaj tag tsev na.